Tuin special invitees, Unified Command, amaho lah a khat penpen nin phat eilah peh uva, hita dingin amaho phat kahin pedoh tan ahi. Tukum, kum 2026, Central Defence Committee ho tohgonna noiya, tulai pao meet hung kibolna, tarik 5 a kona tuni tarik 10, closing ceremony chan geiya eipui uva, Pa Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Ipu ipa teu thinglhang gam a ana kivaihom u chun, haosa aumin, semang aumin, chule lhangsam, tulai pao, hitia hi department lhingsetna ana kivaipo ahin, khosung khat jeng jong chu. Tunia tulai pao itiu hi kivaihomna dungjuiya Minister of Defence, Defence mopohna tulai pao ahin. 1 a konin 6 chan gei unit inei uvin. Ibonchauva kimkeijin pang jou hih jongleu hen, gam le nam a dinga buffer zone, frontline a tuni chan geiya kachol tai tilouva, lunglut tah le ngailutna neitah a, hangsan tah a, panlah a, VV ho nahi jeh uvin, amasapen pen in VV ho kajana salute kabol in ahi. Hetman louvin, chenkhompi phaitol a Meitei ten gal a ahin bol tauvin, phaitol sungin mipin eilonkhum uvin, eima doncheh a kinsona ding ikingaito uvin, it umtah, ngailut umtah, sopi sanggam ijat ham khat in ahinkho achan in, ipu ipa in ana huhdohsa igam u thinglhang gam a athah beh in, in bel kit uvin, ihung khosa uvin. Hiche toh kilhon a chun district dang chu ama ama kivaihomna noiya um ahin. Galkapna hihen lang, ipi lampi hijongle kivaihomna beiya lolhinna umlou ahin. Bible jengin jong sumkon gin akicheh loule koiham gal a kon ding tia eithumop dungjui uva chun, Sadar Hills Kangpokpi District sunga hin VV ho ahin, chule nam gollhang ho ahin, lungkhat thakhat a pan ilah lou uva ahile, frontline buffer zone hi galmi ten ahin tumkeh uva, ikhopi chan gei u alah thei diu dinmun ahitah jeh chun, nam sepai lamkai luboh hon lung agelkhom uvin, achesa July 23, kum 2023 nikho chun S Mongbung khomun a jaumtah Pu President ST Thangboi, KNF Chairman UPF in ama makainan district pumpi a SoO group henlang non SoO group hijongle lungkhat thakhat na igam u hi ingah khom lou u apoimo tai ti thupi mangcha a July 23, 2023 nikho a chu S Mongbung khomun a Unified Command hung kiphutdoh ahi ti chu tuni a VV hon het diuva kaga seidoh ahi. Unified Command hung kiphu a kona hin, henge, igamkai dungjui uva chun Central Defence Committee ho mopohna in unit wise a i umnau mun toh kitoh a duty i bol u ahin, hijongle administration kivaihomna hi tuni a tulai pao meet i bol u toh kilhon a Department of Defence, Ministry of Defence hi eiho Kangpokpi District, Sadar Hills pumpi a hi Unified Command mopohna noiya na i toh u ahi ti pa hi i sumil lou diuva, VV hon jong i het diuva kaga seidoh nom ahi. Tuni a hin i thaset lou diu ahi. Hangsan tah a gam le nam a dinga pan i la diu ahi. Eihon gamgi i ngah jeh uva, khosung veng sunga i nu i pa te ho, i nao te ho, i u te ho, civil mi in lungmong tah le lhamong tah a akihinsona diuva, louna atoh uva, ahiloule bazar kai thei jin sum le pai ahol uva, lungmong tah a um hi tuni koi jeh ham? Eiho jeh ahin, keihon gamgi chinna genthei tintong kathoh in, mipi hon kho ahepha poi tia i phun lou diu ahi. Eiho jal a amaho lungmong ahiuve. Sum lo ahipouve eiho. Gam le nam a dinga thisan phal ngam a, i nam mipite huhdoh ding le i gam u ngahtup dinga Pathen in mopohna eipeh u responsibility chu tuni a hi eiho mopohna ahi. Gam le go, nam mipite i huhlel ni uva le hiche chu eiho themmona ahi. Hijeh a chu thase louva, lunglut tah a, hangsan tah a, gam le nam a dinga pan i lah nau hi i che jompi jing jeng diu ahi, i thaset lou diu ahi. Gal hung kipatna konin, injo in victims ho tuni in amaho jal in i kithang-at uvin, i kiletsahpi uvin ahi. I gam le i nam diuva amaho jong mahapu a hinkho mang ahiuvin. Ahin ipi hijongle bidoi khat neiya kalsong ahiuvin, i kinep lel lou diu, i kisun lel lou diu ahi. Nikhat ni tengle galjona nikho, ponlap kikhai nikho um ding ahin, chu nikho teng tahle i bonchauva, i kipa bang uva chu i kipa soh kei diu ahin, chu nikho teng tahle amaho jong kisumil lou ding ahi. Eiho cheng jong sumil a i um lou diu ahi, ti pa chu thumakai a kasei hintin, ja umtah Unified Command Pu Convener in sei dinga lom adang sese chu aman phat ahung lahpeh diu, ama phat kapeh ahi. Phat ahung sao jep tan. Malanga ho hi phat adjust thip lou uva ahile, nikhon eito lou diu jeh in, chomlam lam in, chomcha hung houlim inge kate. Masan tunia hung kikhom, kanunga tou ja dinga lom ho jouse, chuteng le kamasanga tou ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin kajanau le kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Tunia mi tamtah in lommo sa jongle, eiho district sunga Pathen in damna pha eipeh uva kum thah lha thah imu toh kilhon a, Nam a dinga, gam a dinga, amipi a dinga hung kipedoh naote ho, tunia masanga ding ho hin, tengle tuta post muna um ho ahin. Amaho kisuhalna, chuteng le in nam sung uva, nam khat hina, district khat hina, khosa kholhang hina, u le nao hina, eiho kikah kihetkhelna imacha umpoi, chamna umtai ti vetsahna tu chunga tulai pao meet ibol u hi. Pathen jal in ilolhing uvin, kipa um kasan, hicha hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei e. Min tamtah sei jongle, tunia eiho igam inam a dinga ikalson nau sunga, volunteer le thingnoi kikah, volunteer le mipi kikah, mipi le lamkai kikah, achesa phat ho a kihetkhelna ho jouse ipailhah diu. Tuna hi lungkhat thakhat a inam sunga, i district sunga, eiho sunga gal a dinga panla ho jouse kikah a jong chamna umtai ti iphondoh thei jiuvin, Pathen kathangvah in nachung cheh uva kipa thu kasei e. Tunin kei neocha khat imasang uva ijou a hung ding ho kamu le, kalungthim nasatah in atongkhan, kaboi jeh in kasei dinga lom jong kahin seidoh lou maithei hin. Jongle tunia gal le tol jeh a kisukha kitohkha nanei, in nam mi ho, isopi ho, jou tengle keiho Unified min in hung kalsong lou chu hung kalsong lou ahitan, hung kalsong ho sese hi, ngailut vetsahna le kithopina dangka sang som som jou tengle, tun ga dindohsah ding phat nei ito lou diu jeh chun, jou tengle hin hom tauving kate ti chu kaga phon masat ahin. Tunin naote ho jon tohkhompi Pu Jeremy in jong seitan, gal nei ihiuvin, gal a dinga thupi pen chu defense ahin. Tunia hi defense a ikivaihom nau, ikivaipoh nau, ikisei ngai jal uva, khatvei huh khat na dinga chu gal hi itintang u ahitai. Ahin gal itintang u le mi tamtah hin Meitei te hi ijou tauve itiuvin, ijo nau neokhat jong umlou lai ahi ti hi tunia kaseidoh nom e. Nampi pasal hangsan ihiuvin, ipu ipan asatsa, ana lamdohsa gam tamtah hi nunglo lou lai dalha um e. Eihon Meitei te gam hoilai ihal lhauva inodoh nau um am? Gal a hi Meitei ten eijo u hin, hiche hi state government thaneina eibol u hin, central government in hiche hi Kukite gam ahitai, igam u hi protection eipeuva inunglo diu ham, ahilouleh eiho le eiho protection kipeuva inunglo diu ham, tunia nang le kei khut a um e. Jin Meitei te gal hi ijou lai nai pouve. Ijona diu chu ipu ipa gam jouse, ilhahso jouse, inung chen lut teng le bou ijo diu. Hijeh in tunia eiho district ve leu chun naote ho, hiche jeh a hung tunia hi sun le jan genthei hahsat gelkhoh louva nahung kalson uva, genthei ithoh khom u hin kakipah e, kakithangatpi uve. Ahin, Sadar Hills gamsung hi hop li a hop khat val hi ichan u ta. Hiche tunia nunglona ding nang le kei khut a um e. Hiche hi isuhmil lou diu. Tunin mi tamtah in gal akichai tai, gal Meitei te ijou tauve, ahung kon ngam tapouve itiu ahi. Ahile tunia buffer zone hi idalhah nini uva ahile, akipatna diu mun chu tua hi ikhopi lah lah ngen uva kipan ding ta chu la. Ning le kah, ikigot man kah uva boina jouseu idalhah tau chu la. Hiche ho jouse idalhah nau hi, tunin lamkai ho phaten kigel ute. Nam mipi ho phaten kigel ute. Phung le chang a ikikhen u. Let le lal kichuna a hinkho iman u. Isung uva kivaihomtona, kilungkhatna, kingailutna aumlou jeh a tunia igam hijat u hi ichan u hilou ham kati e. Tun jong koi party hen lang, koi organization hijongle, eima let le lal ding, organization let le lal ding dalha ute. Ka operation area jong sei tapoute. Ka phung ka chang jong sei tapoute. Nam khat ihiuvin, nam a min nam khat chi khat ihi jeh uva nam hina eibol uvin, inam hina lungkhat thakhat tah in pan la khom leu hen, hichan gei hi ito diu ham, hijat ithi diu ham, hijat iman diu ham, hijat ikisuhkhah diu ham? Tin phatetan tunia nam volunteer ho jong, tunia naloi nagol tamtah, anu apa insung min, a-ina gampam a jamsah chu. Tunia lekha sim chapang kahepoi, lekha chu isim lou khoi ahi. Nikhat le nichong chu ikhompi diu ahi. Ahinla gal le tol jeh a jam ho, nu le pa te ho tunin haosa upa phaten kigel uvin. Tunia imasang uva ding hon, gal le tol hi anan lel ni ni uva ahile, nachate jam bang uva nangho najam ding ti kihet leu chun pha e. Hichun lungmong lhamong in cheng intin, kho le veng semte Pathen kihong in ati uva le, nachate nasoldoh ho nung kou tauva. Achung thu kisei kan nung kou tauva. Ijam jong le jam khom le pha chu. Tunia mi chan nahu ding, nahu lel ni te najam thotho ti chu, nacha nasel le le chu ipi a pang ham kati. Tunia gamsunga building tunga jeep le car neiya, nei langa dimset na le, neiho jong. Tunia ikigel phat diu kadei. Tunia kamasanga ding, katoh khompi ding, kathi le kathi khompi, kahin le kahin khompi ding, naote ho toh gam leiset ding, mipi kaven le ni uva le, nanei nagou chu avamsa ahi ti nakihet u ngai chu. Hiche ven jouna dia panlan tia le tunia hi panlah mala a kilepna ding, ahilou le seimun nahol u chu. Napan ngap cha lou le nakivet tauva. Hichun tunia hi, inam hinauva, Meitei te toh icheng khom thei tapouve. Nam khat hinan, kivaihom le tum neipe tauvin tia central government koma ikiphin nau hi. Tunia mipi a kon ijat um hen lang ipi bol jongle, tunia kamasanga ding naote hon buffer zone adalhah ni niu le politics kichai ding chu. Tunia gamgi nga jeh uva, nam khat le nam khat kikhenna chu gamgi chu. Gamgi nei jeh uva, i politics chu central government in eikihoupi u chu. Hijeh in Defence Committee ho jong, ave vel a kisei ahitai. Hichun, thase pou hiten. Area area Defence Committee ho hin, nangho min mo jang volunteer a chat vai kha ding kanom poi. Nangho jong phaten kigel phauve. Volunteer ho jong naote ho, naloi nagol jeh ahilou le khat jeh a nathase ding kanom poi, thase hih uvin. Itoh gao, ilolhin ni teng uva ahile, nang le ken itoh ga, ineh lou le kon aneh dem kati. Hichun ilungneo lou diu ahi. Tuna itoh gao hi inam mipi ding keu pon, kei dinga jong phatchomna kakitoh ahi ti hi ikigel diu ahi. Hichun ilungneo lou diu ahi. Ilungneo na lou diu a. Tuna keiho panna theilou a nangho napan nau jong um intin. Nangho panna theilou a keiho kapan nau jong um de. Hichun gal le tol nei hi jiuvin, gal hi alamkai umlou ahile. Tuna ken kanop jeh a kanop nop kakap ding. Nang jong nanop jeh a nalunghan jeh a nanop nop nakap ding chi chu gal jona ahipoi. Hichun gal hi inam uva, in mipi uva, i movement u toh kitoh a gal isat diu ahin. Hichun gal muna i umnauva jong, tuni chan geiya ikisei ngai bang uva, mabana ikisei ngai diu ahi. Ikisei ngai jiu a tunia hi idin jou ahi. Tam le lhom thu umpoi. Anam a kivaihomna kitum a kisei ngai nam chu lhomcha hijongle, thi jongle thi khom ding, hin jongle hin khom ding tia kilungto tah a pangte chu koiman alon ji het ngailou. Tuna ho ikilungto jiu a, ikisei ngai jiu a hichan iphau hi. Tun jong imasang uva thim nalai e naote ho. Imasang uva vah poi. Inam a kho diu avah poi. Ichan in lhun diu ham, ipi ito diu ham seithei ahipoi. Tujing tujan thilsoh ho jong nahe uve. Hichun inam uva hi sumselna dimset, engsetna dimset hi ichen khompiu jet le vei a ho hin anei soh kei. Hinla hiche ho hi lamkai in, hiti taute ti tokah chu, eima pasal hina khat na chu, alunghang theilou, atom theilou chun gal iti ba kap dem. Hijongle lunghang lheh, thangtom lheh jongle, discipline noi khat na gal ikap khom diu ahi ti hi tuna naote ho jouse, Laiya um cheng hin umlou cheng ding ti post a um cheng ding, nabonchauva katem uve. Tunia keiho jong, lamkai kahinauva keihon gal hi kadei dia declare kabol uva, ikap thei u ahipoi. Inam in, hiche hi bol lou khotai, kap lou khotai tile, thi le hin gel louva ikap diu ahi. Kap lou tadi hi, galjona hinte, athua khel ngai atina um jongle, ikitim diu ahi. Ibol nom lou lou, ibol diu, ibol nom nom u jong, ikitim diu ahi. Ibol lou diu. Isei nom lou lou jong isei diu, isei nom nom u jong, isei lou nau nikho um ding. Hichun, ipu ipa khang a pat a ithusim u veu te. Japan gal, British gal, doa Kuki chate panlouna um khalou. Mizoram movement jong thi le man ito uvin, gal in sat uvin, British te jong kum 2 lang ido uvin, aga tuni chan geiya hi imacha inam hinauva inei lou uve. Hichun tuchung beh a, Pathen in damna pha eipeh uva ahile, lolhinna khat beh inam a dinga len le neo le lolhinna khat beh nei ute ti hi tuna ilungtup uve. Hiche imolso tokah uva chu nungchon louva, Kuki chapa, Kuki chanu hina ipan diu ahi. Kei jong kanungchon lou ding, nangho nanungchon lou diu. Ithi le ithi khom diu, ihin le ihin khom diu. Imipi a dinga hing ihi tauvin, tunia hi kamipi hijat hi, kei khut a um ahi ti hi isuhmil lou diu ahi, jou lamkai hon seitan. Hichun, mi dinga galsat gunsetna ihin jeng pau. Hiteng le nam khat hina a, movement jong umlou, doi le tup ahilou le demand jong umlou a, nam khat toh kidou jong chim um tai nga taute. Ahin, alou theilou a i movement u, separate administration, kivaihomna tum idel pau, hiche toh kidou a, hiche hin dou a, hiche douna na hin tong a, hiche eisuboi thei chu, koi jat koi nam hijongle tuna, isat diu ahi ti tuna, namasang uva declare kabol e. Lolhinna dinga, Pathen hatna songa, ikichat lou diu. I movement lolhinna dia, i movement doudal phot phot chu. India government hihen lang, state government hihen lang, Naga hihen lang, Meitei hijongle. Athua kisatpi thei, kisatpi diu. Tha kisatpi thei, kisatpi diu. Cha chu lolhinna imu diu ahi. Hichun, ikilungkhat lou u khoh in, ikingailut lou u khoh in, ikisei ngai lou u khoh ahi. Hichun kisei ngai ta le, tom ngai ta tuni chan geiya. Tun jong, PR um jin, eihon samchom samsao itiuvin, ahinla idinmun u chu khat ahi. Tunia mipite ho, haosa upa, nu le pa, nungah gollhang, tunia katem nomnau kit khat chu, tunia kamasanga ding kadin khompi ho hi, igam inam a dinga nang le kei dinga genthei hahsa thoh ahi ti hi neisuhmil peh hih u. Kel jong neithohsah peh hih u. Government khut a genthei nau neithohsah peh hih uvin kati e. Naoten government khut a gentheina hahsatna tuni uva kahaosa koupa, CSO lamkai kahepoi, koi kahepoi, minu mipa, nahung kihetmosah nini uva ahile, naote ho dinmun a hi, CSO lamkai ho le haosa upa hon buffer zone nan nga diu. Hichun sepai khut a tang um a jongle thi len kibanga iboipi diu ahi. Nangho kave noi, nahon jong keihon neiveng un kati. Tumasanga chesa kiman ho banga vang chu ikihetmosah diu ahi a le. Naote ho alungneo nikho hung tam ding. Athaset nikho hung tam ding. Mihem chu ikitosot to a, ikingailut a, ikihuhto teng a le. Hicha chu koihem kati a kicha dinga. Koihem alungneo dinga, koihem anungchon dinga. Hichun tumasanga idinmun ho, ahoilou lai jouse pailhau te. Tukum kum 2026 sunga hin, inam movement suhhatna ding le, i political movement u lolhinna dinga, mipi jouse, volunteer jouse, nam sepai jouse, ibonchan lungkhat thakhat tah in, pang utin natong u hin leu hen. Eiho district a kona hi district dang tamtah in jong, kitilkhouna hin nei intin, nam hina kiloikhomna tuni chan geiya um theilou, kivaihomna um theilou pa hi, hung umdoh intin cha kona chu lolhinna imu diu ahi ti hi, kakinepna kaphon toh kilhon a, tunia kahoulimna chomcha, hichan chu hitante, kakipah e.